Джовхар дӀакхелхина 30 шо ду, Медет дӀакхелхина 13 шо ду. Амма церан иштта бӀе эзаршкахь шайн синош дӀаделла хилла болу вай нохчийн къонахийн некъ сецна бац. Вай гимн чохь билгал ма-даккхаре, халкъана а, махкана а, Дална а муьтӀахь долу дегнаш тахана а дӀахьуш бу церан некъ. Аьлла ду-кх: къам доцург къонах вац, къонах воцург къам дац. Вай къоман дозалла гойту шен маршонан некъа тӀехь шайн синош шайн даьхний ца кхоош, шайн дахарш дӀаделла хилла болу тоьлла болу вай къонахаш. Россехь кхиъна волу Джовхар, нохчийн мухӀажирийн тӀаьхьенах волу, Туркойн махкахь кхиъна волу Медет а, цкъа а вовшах гина а, вовзаш а хилла воцуш волу. Амма шайн дегаойланаш вай нохчийн къоман маьрша пачхьалкх кхолларан некъа тӀехь цхьаьнакхетта волу. Тахана тӀамо а, зуламо а дуьне мел ду даржийна, дохийна дӀасакъаьстина долу дуьнен чохь вайна доккха масал ду царах дерг. Тахана вовшах довзуш дацахь а, юххехь дацахь а, амма нохчийн къонахийн дегнаш чохь цхьа ойла ю. Даима а цхьана Ӏалашонна тӀехь и дегнаш къахьоьгуш хилла а ду. Везачу-сийлахь волу АллахӀ Дала вай дӀа мел бахана болу вежарий а, йижарий а декъалбойла, вай нохчийн къоман дуьхьа мел хьоьгуш долу къа а тӀаьхье беркате йойла. Ассаламу Ӏалайкум.